First of all, I would like to thank the Secretary of the Interior and Local Government, Attorney Abalos, for his uh, brief briefing last week. It facilitates the vindication of those who are innocent of the imputed irregularities and will once and for all hold accountable those persons who are actually connected with the seized, discovered 1.032 tons of shabu. Oh, well. May I also thank the chairman of this committee for this opportunity, opportunity to reveal what really transpired on October 8 to 14, 2022. For the record, I am a police brigadier, Narciso, brigadier general Narciso Di Domingo, former director PDIG. Sir, I was designated as director of PDIG on October 8, 2022, exactly two months prior to the biggest drug haul in the history of the Philippine National Police. Mr. Sir, Your Honors, Sorry, na-post-pass forward po. Mr. Sir, Your Honors, the 990 kilos of shabu that we seized in Tondo in October 8 and 9, 2022, were properly inventoried in the presence of mandatory witnesses and in accordance with law. In fact, those 6, 990 kilos of shabu were already destroyed by PDEA on March 16, 2023, by order of the court. Meanwhile, the two arrested suspects were already charged in court. And remained under detention pending trial of the uh, criminal cases. Moreover, Police Master Sergeant Mayo was already dismissed from the police service. For the record, I may I emphasize that there was no massive attempted cover-up that happened. Otherwise, I would not have taken actions and re reported the following to higher headquarters. One, we arrested one PDIG personnel with 190 kilos of shabu and filed charges against him and his cohort. Two, we would not have conducted CCTV backtracking in the crime scene to possibly identify other cohorts of the suspects. Three, we would no longer have exerted efforts to identify those who are actually involved in the pilferage. Four, you not have exerted efforts, sir, your honor, to recover the pilfered 42 kilos of shabu and had submitted the CCTV footages to the SITG 990 and in the, to the National Police Commission. Five, to ensure the integrity of the cases filed against the suspects, I have been personally reported With the honorable secretary of justice, attorney Boying remolia, and with the concerned personnel of the national prosecution service for their wisdom and guidance relative to the 990 kilo case. six, i had always informed former chief pnp all significant actions taken and developments for his information and guidance. and lastly, the supposed pilferage happened hours before I, before me, and my ground commander, Colonel Olonan, actually arrived at the crime scene at about 4 o'clock in the afternoon of October 8, 2022. The CCTV footage showing me and other officers having discussion around was at around uh, 7 o'clock na sir sa ng gabi. And it was not our way to plan or discuss a cover-up. What you had, Mr. Chair, Your Honors, was the strategic operation plan, supposedly to locate another warehouse where we could possibly seize another bigger stocks of illegal drugs. With the use of the revelations yeah. taken from Master Sergeant Mayo and the suggestion of Police Lieutenant Colonel Arnold Ibanez which were divulged during that time. there is indeed pilferage that transpired. But we discovered that there were individuals bringing out luggages and putting them into vehicles. Only five days, sir, five days after the 990 operation. At nakita po natin yan do, uh, doon sa CCTV na nakuha natin, nakuha natin during backtracking for intel purposes. Upon discovery of the pilferage, I immediately initiated appropriate actions to recover pilfered suitcases of Shabu. Mm -hmm. As a result, we successfully recovered the 42 kilos of Shabu from the culprits, making the drug haul now a total of 1.032 tons of Shabu. na naiwas po nating masinghot ng ating mga kababayan ng mga adik at magiging adik pa lang. Napakasakit po, Your Honors, na kami na nga itong nakahuli ng nakabawi ng 1.032 tons na illegal drugs. Kami pa ngayon ang tinuturo ng ISITG 1990 na sangkot at kakasuhan sa kasong kriminal at administratibo. The investigation should have focused more on the arrested, as earlier mentioned by Honorable Ako, The investigation should have uh, focused more on the arrested policeman and his cohorts instead on us who operated and consequently arrested Mr. Mayo. Baka po pwede rin uh, masilip, Mr. Uh, your Honors, matanong o malaman natin mula sa SITG 990 kung bakit sa nagdaang anim na buwan sa halip na tingnan kung sino-sino makasabot ni Sergeant Mayo ay sa amin, sa akin nakasilip at uh, sinilip pilit TINAHANAPAN ng mali. Worst, the SITG 990 had accused the restrictive custody of our vital witnesses, the investigators on case, arresting officers, and even the evidence custodian in our filed 990 kilos case for restrictive custody. Had I not uh, appealed to the chairman is itg990 that it will cause the dismissal of the 990 case. the restriction may not have been canceled. just last week, the pnp is itg990 announced to the world that 49 PD personnel, including me, were recommended, were found li liable for criminal and administrative prosecution. Regarding the alleged cover-up, naiyak po yung matao ko, Your Honors, dahil may order pa na disarmahan kami lahat. Uh, please wrap up, General Domingo. Yes, Sir. <coughs> The strategy strategy to, uh, strategy to fight and curb illegal drugs operations is very much uh, different from other common crimes, honours, where a case is considered solved as soon as the suspect is arrested and charged in court. It is much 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 more uh, complicated. We seriously take and consider all available information, as situation dictates. In this particular operation. I took uh, appropriate charges for all actions based on my own judgment calls. <clears throat> I, I fear that errors that the drug syndicate, which had lost over 7 billion pesos worth of Shabu, may have struck back as they have the money, money, power, and resources to counteract and knock down even a police brigadier general. Paano lang yung mga ordinaryong pulisman? As we all see, kami pa ngayon, pati pamilya namin, ang nagmukhang masama. Ito, sir, very important po ito. May uh, continue, sir. Sige, please. Kindly wrap up. Ha. The self-confessed whistleblower, Police Lieutenant Colonel Glenn Gonzalez, was actually the one who has the personal knowledge on the exact location of this 1.32 tons of shabu being taken care of by Mayo. Kaya nga po, nandun siya sa crime scene mismo. Hindi naman siya assigned sa PDG, hindi siya anti-drugs operative. Pero nandun sa araw na yun, sa oras, mga oras na si At the time, assigned po siya sa Quezon City Police District. And I believe your honors, he is also the same informant doon sa 6, 575 kilos of shabu just last month worth around uh, 4 billion pesos Wait. in Baguio sir in, ah, in si Baguio la, just last month it is just a kilometer away from his residence nang sinita ko po siya sir bakit nandun? bakit siya nandun? ang sagot niya sir informant ko ginamit dito yung monetary rewards sir dapat ibigay natin For the record, Mr. Chair, your honors, I had personally given millions of pesos already to our informants in our previous accomplishments. He utilizes men who at the time were assigned with the Intelligence and Foreign Liaison Division of PDEG, his former unit before his reassignment to QCPD, led by Police Master Sergeant Tribosora, who, by the way, together with Sergeant Katarata, was already cited for contempt by the Philippine Senate on March 15, 2023. That particular team, the same team which had earlier seized the 990 kilos of shabu, was the team that took out some suitcases outside the crime scene. Police Papa, Lieutenant Colonel, Lieutenant Colonel Ardolfo Ibanez, the immediate commander of the arrested Mayo, who was the one who assured me that we would get a bigger warehouse of illegal drugs through the use of Mr. Mayo. At that particular time, Mr. Seri Honors, it dawned to me that dahil, bin, dahil uh, nilaglag ni Gonzales si Mayo na bata ni Ibanezar, ang gustong gumanti ni Ibanez, ituro din yung budiga ni Gonzales bilang ganti. Kaya pumayag po ako at recommend ko sa former CPNP na magkaroon ng follow-up operations. Nagbigay ng clearance ang former CPNP kaya sinabihan ko si Keryl Ibanez ituloy na niya yung follow-up operation. Unfortunately, after one hour, pinakancel po ng former CPNP ang follow-up uh, operations. Baka daw patay ni Ibanez si Mr. Mayo. Inutosan din po ako ni Chief na sigurado yung makasuhan si Mayo. Kaya po hanggang ngayon, nasa kulungan po si Mr. Mayo, sir, your honors, at ang kanyang kasabuat. Klaruhin ko lang po, uh, pinaal ang usapan namin ng former Chief. May isa sa gawa kaming follow-up operation sa isang bodega na may mas maraming droga. Wala po kaming pinag-usapang itago si Mayo at huwag i-report ang 990 kilos ng shabu. As a matter of fact, habang pinaplano namin paano gagawin ng follow-up, nagumpisa na po ang inventory ng 990 kilos with the presence of the mandato mandatory witnesses, DOJ, media, and barangay officials. officials. The report citing Mayo as arresting officer of Julian Francisco and seven others and for the recommending award for Police Master Sergeant Mayo was just a mere memorandum, Your Honors. Addressed to the Direc De Director Pidig, addressed to me, signed by Police Lieutenant Colonel Ibanez of SOU NCR, apparently to save the head of his man, Master Sergeant Mayo. He even sent a team to Police Station 3. Doon po namin na turn over si Mayo, kung unang nakulong, sir. Nagpadala po doon siya ng team para papirmahin si Mayo na ng affidavit na siya yung naka kay Jurin Francisco. But then he failed because I specifically instructed the station commander of uh, Police Station 3 Manila Police District never to allow anyone to come near Master Sergeant Mayo. I dis also disapproved the memorandum of Lieutenant Colonel Ibanez and had uh, never endorsed it to the national headquarters. I know because I know I, he was just trying to cover up Mayo. As to why uh, Master Sergeant Tribosora and uh, Katarata were not arrested when they left the 42 kilos of shabu outside Krami. please be informed, your Honors, that these culprits are seasoned very seasoned operatives so that they are already uh, with PDAG for several years now. So, naturally, they know how we think as uh, the, their director, ano po yung possible namin gagawing courses of action. They uh, practically, practically know the ins and outs of illegal drug trade. And at that time, kung hindi ko i-secure yung 42 kilos na yon, baka hindi ko na na-recover. So main main focus at the time was to recover the uh, 42 kilos. Dahil nga alam ko, na alam nila na huhulihin, huhulihin ko sila. Kaya nagkaroon po tayo ng uh, negotiation, Your Honor, with the uh, Colonel Portera, the Chief Intelligence uh, officer of PDG at the time. If ever we see sense of omission here, it might be that uh, when I was designated as Director PDG two months earlier, I did not bring with me my own men except my drivers and security. I put all my trust to PDG personnel as is where is. Let me further inform this committee that upon assumption as Director PDG on August 8, 2022, I disseminated to all PDG Special Operations Unit Nationwide, never to adopt the system of seventy thirty. Since the CPNP is very supportive in our fight against illegal drugs, and had personally assured me that he will give monetary rewards for our informants in our successful operations. <laughs> Again, I'm afraid, Your Honors, that the drug syndicate who are actually who actually owns this uh, 1.032 tons and who are still in, with the PNP succeeded in redirecting the course of investigation, which, as they see, it was already going to them. They made some strategies that the course of investigation will make a complete U-turn. Now it is now directed to General Domingo. Ang dapat po natin tingnan dito, Your Honors, ay kung sino ang mga boss ni Police Lieutenant Colonel Gonzales at Police Lieutenant Colonel Ibanez. Kung gusto po natin malaman kung sino-sino pa ang mga nasa taas nila sa PNP na talagang involved sa illegal drug trade. Sa kanila po dapat mag-focus instead na sa supposed procedural lapses tactical decisions, judgment calls ng commander sa baba at uh, sa judgment calls ko, good faith ko sa operasyong ito. For the record, uh, Mr. Chair, uh, <clears throat> I'm very sad that uh, earlier the timeline this, as discussed on this particular operation was discussed openly. I am afraid our nine the biggest drug hole so far of the government now pending in court will be dismissed and one morning we will wake up looking at sergeant mayo going out of jail because of these proceedings so the following uh, mr Chair, may I object yes, to the statement of the general yes. now because of these proceedings sergeant mayo will go free no it is because of what you did not us. I take express exception to that statement, Mr. Chair, and let it be of record. Hindi po kami sa proceeding na ito, mga kalibre si Mayo. Doon pa lang sa una, nung tinamper ninyo yung, yung ebidensya na nandun, that is, you have uh, violated the chain of custody of evidence. Yeah, the observation of Congressman Acop is noted. And uh, let me reiterate, That uh, it is not this committee, if and ever, cases will be dismissed against personalities involved in this 990 kilo of shabu. It is not this committee who was instrumental in the dismissal of such cases. I am sorry, Your Honors, but my point is, uh, Sergeant Mayo may use this proceeding in his defense in court. And the court may uh, subpoena these proceedings to prove that uh, the timeline of events submitted to the court is different from the. Uh, yeah. Okay. Um, Sergeant Mayo is also present via Zoom, and we will ask. He will also have the opportunity of being asked later. Mr. Chair, But, uh, yes, Congressman. Uh, Gusto na, ko lang sabihin kay General Domingo. Na yung mga reports naman sa mga timelines kay nanggaling sa inyo eh. Hindi naman nanggaling sa amin. So why put the blame on us? Ang problema sa inyo. Uh, you cannot take life. Oh, ang ang pwan ninyo is blini blame ninyo na yung SITG. Blini blame nyo na kayo ngayon ang kwan. You must remember that when you are a commander, yung phrase na command responsibility is uh, automatically attached to you. All the things that your men will do or will not do, you are responsible. That is the essence of command responsibility. Iho, kaya huwag kang, huwag sumamaan loob mo kasama sa serbisyo ito. Ikaw nga, wala pang kaso sa korte eh. Ako umabot na ako hanggang sa Korte Suprema. Police, ako na nakasuhan, congressman na ako na na-dismiss sa Korte Suprema. So magtiis ka. Hindi yung hindi yung sasabihin mo na hindi ginagawa ng pulis, kasama ng pulis yung ginagawa nila. Kasama mong ng ni. eh. 'Yun ang 'yun ang mammo. Mag kun, you know, you have patience. Baka namang doon pa lang sa sa uh, regional trial court dismiss na yung kaso mo eh. Hindi ka aabot sa Korte Suprema. For 19 years I suffered what you are going to suffer as you are thinking. Hindi pa naman nangyayari. Thank you, Mr. Chair.